vägev . Küll on , me tunneme ennast täieliku superstaaridena , nüüd kaamerad ees ja taga . aga eriti me tervitame vennaskonda , vene vendi seal telgi all . Kas sina juba tellisid YouTube'i kanali Rahva Lõõts pluss ? Eesti lõõtspill , elagu Eesti rahvamuusika , elagu Rahva Lõõts .